Eccu ci simu, à st'ora quì nant'à Via Stella hè l'ora di ghjucà. Hè l'ora d'amparà. Parchì hè l'ora di i Sapientoni. Ghjuchemu inseme. Salute à tutti, cuntentu di ritruvà vi stasera pà ghjucà inseme à i Sapientoni, cum'è tutte e sere nant'à Via Stella. Emu da ghjucà incù, ben intesu, duie squadre, venenu di Sartè, a squadra I Sartinesi in Festa. Sylvie, Sébastien, Laurent, salute. Salute. I Sartinesi in Festa. In piena festa. In piena festa. Iè. Cos'hè sta squadra? Ah, un associu creatu un annu fà, pà pudè participà à parechji carnavali in Corsica è in Sardegna, è partendu da quì emu decisu d'urganizà d'altre manifestazioni pà mette un pocu di vita è d'animazione fora di i dui mesi di stagione in Sartè è in u rughjone sartinese. È u carnavale site voi? Nò, nò. Participemu, ma ùn simu micca noi. Participate, nò. Bon. Site da ghjucà stasera contr'à a squadra, uh, bellu nome. La battue de l'extrême. Vincent, Jean-Félix, Michel, Miguel. La battue de l'extrême. Ah, mi ci vole una spiegazione allora, eh? Stu nome vene, eramu una squadra di giovani, aviamu 18 anni, 20 anni, è face 5, 6 anni, emu fattu una squadra chè di giovani cacciadori di tutta a Corsica. Di tutta a Corsica? Sì. Ah, quindi hè bellu. Bunifaziu, Portivechju, Alisgiani, tutte e regioni, tutti i cacciadori giovani cullavanu cù noi, quassù. Ma induve cacciate tutti quanti? In a pieve di u Boziu. In u Boziu? Iè. La battue de l'extrême. Pò dassi i nostri sapientoni di stasera. Parce que moi j'ai ma sapientone de l'extrême. Madame Patrizia Gattaceca, salute. Salute. Pronostic o pà pronostic stasera? Nò. Nò. Allora cuminciemu à ghjucà incù a raffica. Eccu, bon, cunniscite u ghjocu di i Sapientoni, dunque cunniscite a raffica, ci vole à risponde u più prestu pussibule à un pocu di dumande più o menu faciule, eh. Rispundite bè, pigliate 20 punti, ma pà risponde ci vole à pichjà nantu u funzu, u primu chì pichja, u primu chì risponde. Iè. On y est? Iè. Allora cuminciemu incù sta prima dumanda è circhemu stu strumentu di musica africanu chì face assai, assai tostu. Hè statu ghjuvatu da i sustenitori durante a Coppa di u Mondu di ballò per u 2010, era in Africa Suttana. Parlemu di Vuvuzela. Vuvuzela. Vuvuzela, nous aussi on est là. Risposta bona. Bravi, vuvuzela. Hè statu un ogettu di pulemica, u vuvuzela, perchè facia un frombu, vi intrunava l'arechje, dirangiava assai i cummentatori chì cummentavanu i match. Micca solu i cummentatori, nò? Sì, ma ind'è noi hè a tradizione, Laurent, eh. Hè a tradizione. Un'altra dumanda, t'hai presu 20 punti. Va bè. In Fiumorbu, chì hè a michetta? A michetta. A michetta. Fiumurbaccia. Quellu chì mi risponde a moglie di Mickey, nò, eh? C'est la brioche avec l'œuf, non ? A michetta. Nò, ùn hè micca una capra. Una capra? Nò, ùn hè micca a michetta, nò. A michetta. Pudia esse a capra di Mickey. Troppu tardi, troppu tardi. Era un biscottu, era un biscottu. Ah. Je te l'ai dit. La biquette. Je te l'ai dit que c'était ça. Non, tu peux pas répondre. Ùn vi litigate micca, nò. Bon, cuntinuate à litigà vi, s'è vo vulete, ma ascultate quantunque sta terza dumanda. Chì filmu di Steven Spielberg, realizatu in u 1993, mette in scena i dinosauri? Jurassic Park. Jurassic Park. Ah. Risposta bona. Parlemu di sport. À tè. Hà vintu a so siconda Cuppa di Francia di volley di marzu scorsu contr'à Nantes. Parlemu di a squadra di Reims. Reims. U volley Reims. Coupe de France. Le GFCA, aiò, aiò, aiò. Una squadra corsa, duie Coupe di Francia. Enfin. In i paesi di u Golfu, attenzione l'accent tonique, Persicu o Persicu? Persicu. Persicu. In i paesi di u Golfu Persicu, di chì uccellone si ghjova per a caccia? On se sert de quel oiseau pour chasser dans le golfe Persique ? L'aigle. L'aigle. Bon, on était juste à côté. U falcu, le faucon. Iè, u falcu. Dunque, ci sò oghje 40 paesi induve si caccia cù u falcu, hè sempre attiva, diceraghju. In Francia s'adopra sempre, ma oghje hè soprattuttu à u Qatar chì si face u più st'attività di caccia cù u falcu. Hè prutetta da l'UNESCO, patrimoniu immateriale di l'UNESCO. T'avemu 0 punti per avà, eh? Bon, ma t'avete 40 punti per avà, site in testa, ma di pocu, allez. Bravi. Cuntinuemu à ghjucà è ghjuchemu à Varia Via. À Varia Via. Una dumanda è trè pussibilità di risponde. Vi facciu una dumanda è po Patrizia vi face trè pruposte. È emu da cumincià à ghjucà incù la battue de l'extrême. Prima dumanda. Tocca à voi. Annantu à chì cumuna si trova u liottu di Roccapina? Trà Monacia d'Auddè, Pianottuli o Sartè? Monacia, nò? Pianottuli. Monacia. Pianottuli. Monacia d'Auddè, Pianottuli o Sartè? Monacia, Monacia. Eh, mais ça doit être comment ? U liottu di Roccapina. Sur quelle commune ? Moi, je dis Pianottuli. Pianottuli. Pianottuli, c'est bien avant. Non, c'est après. T'es fou, quoi. Je te dis ça après. Allez, Pianottuli, hein. Non, Monacia. Je perds 20 points. Allez, vas-y, c'est bon. Allez. Monacia. Monacia d'Auddè. Bon. Nò. Nò, ma site sicuru, ùn vi cacciemu nunda, eh, t'avete 0 punti, bon. I Sartinesi mi si pare chì t'avete a risposta voi, eh. L'intrata da Sartè. Hè a cumuna di Sartè. Iè, hè l'omu di cagna chì si trova à Monacia. Iè. U liottu di Roccapina dettu à l'omu di cagna, tù mi guardi. Mi guardi à la marina. È eiu ti guardu à a muntagna. Eccu. Tocca à noi. Chì raprisentanu ognunu di i cinque anelli chì si ponu vede nant'à a bandera olimpica? Trà. Trà i cinque cuntinenti, i cinque dite d'una manu o e cinque discipline fundatrice di u JO. Cinq continents. I cinque cuntinenti. Cinque cuntinenti. Il me faut les couleurs maintenant, hein. Giallu, rossu, verde, turchinu è neru. I cinque cuntinenti, risposta bona. Risposta bona. Hè stata creata in u 1913 da Pierre de Coubertin, esposta per a prima volta in u 1920, dunque, per i Ghjochi Olimpichi, sti cinque anelli, chì ripresentanu, dunque, i cinque cuntinenti. È avete presu 20 punti di più. Bon, semu micca menu 20, eh, semu sempre à zeru. Ma quantunque, quantunque, pudete risponde à quista quì a dumanda. Quale hà scrittu Le Cancre, puema chì principia cù sti versi: Il dit non de la tête, mais il dit oui avec le cœur. Il dit non avec la tête, mais il dit oui avec le cœur, trà Victor Hugo, Charles Baudelaire o Jacques Prévert? Jacques Prévert. Jacques Prévert. Jacques Prévert. Jacques Prévert. Jacques Prévert. Què tuttu ognunu cunnosce. Cancre aux Sapientoni, il y en a pas. Hè cusì. Jacques Prévert, Le Cancre, risposta bona. 20 punti. Un pueta, un pueta. Un puema publicatu in u 1946, in ssa racolta famosa chì tuttu ognunu cunnosce, Paroles, duve si trova Le Cancre. Eccu, l'ultima dumanda di sta Varia Via. Chì statula hà fattu a so intrata à l'Assemblea di Corsica u ghjornu di a ghjurnata internaziunale di a donna, era in u 2017, quist'annu, dunque, trà Faustina Gaffori, Maria Gentile o Daniele Casanova? C'est un buste féminin qui a fait son entrée à l'Assemblée de Corse le 8 mars 2017. Quelque chose, j'ai entendu parler il y a pas longtemps, mais... Dunque, Faustina Gaffori, Maria Gentile o Daniele Casanova. Gentile. Maria Gentile. Maria Gentile. Maria Gentile. Risposta bona. L'8 di marzu, ghjurnata di a donna, dunque Maria Gentile hè entruta à l'Assemblea di Corsica. Bon, quantunque t'avete 20 punti, allez. Digià s'affare. Digià s'affare. Ma i Sartinesi in festa in testa cù 100 punti, bravi. Ma cuntinuemu à ghjucà, ma nanzu di cuntinuà, vogliu salutà tutta sta squadra di ghjuvanotti in u publicu stasera. Il y a toute l'école de Pietralba, hein, pratiquement, hein, ce soir. Salute, merci d'être là. Allez, cuntinuemu, ghjuchemu à trappula. Allez, ghjuchemu à trappula, sò ste dumande preparate da i nostri candidati è provani di fà cascà l'altra squadra in una trappula. Dunque, a regula. Rispondani bè, pigliani 40 punti, si sbagliani, pigliati voi i 20 punti. Eccu. Dunque, a vostra trappula, quantunque. Mi piace assai questa quì. Allora, quantu ci hè solchi nant'à un discu di 45 giri? Combien il y a de sillons dans un 45 tours ? Je les ai pas comptés, monsieur. Quantu ci hè solchi nant'à un discu di 45 giri? Sur une seule face, hein, on va pas vous faire compter les deux, hein. Si pò micca un 33, hein, 45. Il y en aura 45, c'est una bella trappula questa quì, mi piace assai. 90. Ouais, le double, 90. Ils sont serrés, les sillons. 90. 90, parchì 90? 2 fois 45. Voilà. Ah ouais. Alors, 45 tours, c'est le nombre de tours à la minute. È allora, ci n'hè uni pochi. È ci n'hè uni pochi. Ci hè un calculu. C'est un sillon sur lequel est gravée la musique. Et de sillons, il y en a un seul qui fait tout le tour du 45 tours. Ah. Bella trappula. C'est une spirale, hein. Sur le 33, non, ça s'arrête. Ça s'arrête parce qu'il y a plusieurs morceaux. Vous savez, vous visualisez ou pas ? Ouais, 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 c'est une spirale. Bella trappula, eh ? Bella, iè. Allez, pruvate avà di piglià 40 punti incù a trappula di i Sartinesi in festa. Oui, enfin, ci vole esse sartinesi per risponde à questa quì, eh. Dunque, oghje, chì hè u nome ufficiale di a piazza maiò di Sartè? Piazza Porta. Ma u nome... Comment s'appelle officiellement aujourd'hui la grande place de Sartène ? Piazza Porta, je sais pas. Le nom. A piazza. Piazza Porta. Piazza Maiò. Qu'est-ce qu'on dit ? C'est ça, essaye, on s'en fout. Ah, on dira Piazza Porta. Piazza Porta. Era a trappula, ghjustu à puntu, avà si chjama Piazza di a Liberazione, hè questa quì, eh? Anu cambiatu. Avete cambiatu. È in Sartè ùn piace à tuttu u mondu, eh? Sempri chjamata Piazza Porta, ma u so nome ufficiale hè Piazza di a Liberazione. Ma di tutta manera, e piazze cusì, hè cum'è Piazza Santu Niculà, firmarà sempre Piazza Santu Niculà. In Bastia, cusì ella si chjama Place de Gaulle. 40 punti quantunque, ma Sartinesi in Festa, sempre in testa per avà, bravi. Ma a sapete forse, e cose ponu scambià, avà ghjuchemu à u sciappacapu. È pà stu sciappacapu, possu dì chì stasera circhemu una bella persunalità. Una persunalità corsa, eh? Ascultate dunque stu primu indiziu pà truvà sta persunalità incù Patrizia. Allora, nanzu di truvà a mo vucazione, aghju fattu chilometri sani cantendu in i carrughji parigini. E lettare eranu a mo vita. E lettere. Avant de trouver ma vocation, j'ai fait des kilomètres en chantant dans les rues de Paris. Les lettres étaient ma vie. Circhemu sta persunalità pà 60 punti. Les lettres. Ùn avete micca? Allora un antru indiziu pà 50 punti, eh. Ind'è l'anni 50, chì eranu belle suggirate, è à rombu di distribuisce tutte ste parolle, aghju cuminciatu à fà sente a mo voce. Antone Ciosi. Antone Ciosi. Nò, ùn circhemu micca Antone Ciosi. Un peccatu perchè l'ho truvatu. Allez, un antru indiziu, Patrizia. Cuntinuemu. E mo statine e passava in paese di Rusiu, qualchì volta aghju fattu u musu per cantà. Charles Rocchi. Carlu Rocchi, bravu. Bravi, Rusiu, Rusinchi. È capite, allora tutte ste lettere era perchè chì Carlu Rocchi hà cuminciatu a so carriera, u so travagliu, era prima d'esse fattore. È iè, hè partutu quand'ellu era zitellu, per andà à a Culuniale, dunque hà campatu in Tulò, dopu hà fattu u fattore in Parigi, hà fattu u so serviziu militare ind'è a marina, hè andatu in Sardegna, hà passatu 18 mesi, è po si n'hè vultatu, hà fattu una carriera, dopu ind'è a canzona, ind'è sti cabarets parigini, cum'è tanti cantarini à l'epica, ind'è l'anni 50. In Rusiu, quand'ellu s'hè affaccatu Felice Quilici, Carlu Rocchi hà participatu assai cun ellu à e so ricerche, dunque dopu hè diventatu u cantarinu famosu chì no sapemu, cun sta voce particulare chì l'anu tutti i Rocchi d'altronde, s'è no stemu à sente avà i Rocchi, tantu l'omi chè e donne, ci hè sempre stu timbru particulare propiu di a famiglia. Dunque, salutemu a so memoria, ci hè un associu chì s'hè creatu, l'associu Carlu Rocchi, chì anu fattu Rusinchi dinù, dunque, un cantarinu chì firmerà è chì ferma ind'è a memoria di tutti i Corsi è ancu al di là. Allora, avete quantunque 80 punti. Pudete sciaccà manu à a squadra di Battuti d'Extrême, ma i nostri sapientoni ancu 120 punti sò i Sartinesi in festa, bravi! Allez, rigali pà tuttu u mondu. I nostri vincitori anu da pudè ascultà a so musica cù u so altavoce senza filu amplificatu, rigalatu da u nostru partenariu Fnac Aiacciu. L'altri s'anu da liccà cù i prudutti nustrali di Corsica Gastronomia. Eccu i nostri sapientoni di sta sera, Sartinesi in festa. Bon, cuntinuate à festighjà, in Sartè è al di là, ben intesu. Ma prova. Cuntinuate sta bella idea, la battute de l'extrême, incù tutti sti cacciadori di giovani di tutta a Corsica. Pudete ghjucà cù noi, è bè ghjucà cù noi, corsica.tv. Venite puru, vogliu ringrazià e duie squadre, u publicu è ben intesu a me sapientona, a me Patrizia Gattaceca, mi piace. Bonasera, grazie à tutti. Allez, bastarà, da quì à una stundetta l'infurmazione nant'à Via Stella è noi ci ritruveremu da quì à pocu. Ciao! Venite là, bravo, bravo, bravo.